Te parau nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa nō te pae fāriʻiraʻa rātere, ʻua hoʻi faʻahou mai te reira faʻanahoraʻa i teie mahana nei, e te taiʻo 4 e tae roa atu i te 6 nō fepuare, tē tupu nei te faʻanahoraʻa i te tuhaʻa fenua nō Mamaʻo. Nō reira, e 200 rahiraʻa rātou mau feiā faʻaʻiteʻite ʻo tē ʻāmui mai. E nō reira, ʻua haere atoʻa atu Hiti FM e fārerei roa ia Julien Tetua, ʻoia atoʻa te tahi raʻatira nō te mau rō ʻohipa, nō te hōtēra Kia Ora Rangiroa. E rāveʻa teie nō mātou hoʻi, nō te mea i roto i te hōtēra, ʻua hau pātata mātou 80 taʻata rave ʻohipa, ʻāreʻa mea tītau-atoʻa-hia ia mātou, ʻia haere mai i ʻō nei, nō te hoʻoraʻa hoʻi ia te mau piha. Nō reira, mea rahi hoʻi te mau huru rāveʻa nō te hutiraʻa mai te mau taʻata i ʻō i tā mātou hōtēra. Te piti matahiti, tapitapi atoʻa mātou, nō reira mea faʻahiahia roa teie faʻanahoraʻa, ʻua riro teie e tautururaʻa hoʻi ia mātou nō tā mātou hoʻi ia ʻohipa. Nā tātou hoʻi ia faʻaitoito, e māuruuru atoʻa te mau rātere, e te mau rātere atoʻa hoʻi o tō tātou fenua. Mea ʻoaʻoa atoʻa tē haere atoʻa mai ra rātou, tā tātou hoʻi ra mau tamariʻi Tahiti. E muri mai te reira, ʻua haere atu Hiti FM e fārerei atoʻa ia Heifara, te tahi atoʻa ia rave ʻohipa nō teie tōtaiete Moʻorea Explorer. E vau te rauti nei te vaʻa tauati tā mātou. E tā mātou e nehenehe e fānaʻo atu tā tātou mau parau manihini. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i te faʻanahoraʻa e ravehia nō ʻoutou i te tau mahana tā tātou e rātere atu nei, e aha te manaʻo nō? ʻAita, mea au roa teie faʻanahoraʻa tā mea māmā, i faʻanaho mai nā mātou. E ʻaita, mea faʻahiahia roa. Teie hoʻi mau parau taiete nei, mai ia mātou, te utuāfare mātou. E mea au roa, mea au roa. ʻAita, te tahi noa e poroʻi ra, ʻia vai pāruru noa hoʻi tātou, mai teie maʻi tā tātou e haruru nei. E ʻia haere mai, haere mai e hiʻohiʻo tā mātou mau parau faʻanahoraʻa i nehenehe e faʻaʻiteʻite atu ia te mau nūnaʻa i Moʻorea nei.